Aganachi, chakatachi, on·anichi, bang·a mitelanirangko on·beengaha. Uni gimin na·simangna mitela ine agantokskana, agrede mamungba dongjawaha. Aro bang·a manderangko na·simang niken mitela aro rimchaksoaniko dakaha. Uni gimin ia Monabari mondolioni ong·gijagipa dilgiparang, Reverend ba uandaken skigiparang, dilgiparang, pagiparang, ma·giparang, an·ching baksan chakatemina Monabarini salamko ra·chakna haimo. Salam. Da·sidi chibakko chadeng nikaming mo. Gual rikjokkon. Chakatatarimbo jamanoba mo. Chibak donggiparangde nikjanajok. Nikprangma na·song chibakde? Nikprangenga. Ianon na·simang nikenga, angni noktangni manderang ong·a. Ian angni saksa kamkam mikchagipa saksa ine donga. Uko anga mikchabea aro mikchangkugen. Aro depante saksa, jeni bimungkon Pattichesan minga. Aro demechik saksa, jeni bimungkon Jimbeasa. Gate number 31-ko gisik ra·bo, Pattichesan, Jimbeasa. Uni gimin Pattipa, Pattipa ine angko bimung donenga. An·ching Boldal jolni manderangde bimung donenga ingipakoba gata ineba ba. Ia nambegipa somaiko ra·e Isolni kattako chanchirimna gita namen gisiko ka·srokbea. Anga Isolni kattako chanchirimna gita angni bilsi 16 pamong ka·anio angaba angni ama gita, angni pamong ka·na a·bachengonin, poraimitingonin ia Monabarioba anga aganna gita cholko man·aha. Ru·utbeani ja·mano grong pil·ena man·aha ine anga namen gisikoba kusi ong·bejok. Indake na·simangni pilak namroro silroroniko nikemna namen gisiko ka·sroka. ABDK-o jen somoio na·simangni datako nisoengachim, uno jerangko namatna gita nangachim, aro je re·mikanirang dongachim, uarangko an·tangba aditarangko nikpaenga. Uarangko chu·sokatna gita na·simangni ja·kukanirangko nike namen gisiko katcha·a. Indake anga somaiko bang·e agan namna, ra·angna gita namdikjaenga somaiko. Isolni kattako chanchimna an·ching somaiko bang·bate jakkalna. Angni noktang aro mondolini palo Monabari mondoliko Jisuni bimungo anga mitelbegen. Maina Isolni giminsa na·simang ia pilakkon dakaha. Isol na·simang baksa mikkangchiba ong·angkuchina angni namaskaniko aro bi·aniko na·simang sakantinan on·angkuna gita sikenga. Dingtangmancha ia tom·anio an·chingni pangchakanion done an·ching chanchirimaniko dakgen. Pangchakaniara kari gita su·e aro chakki gita seng·sue Isolna dangdikani. Ia katta bichongo an·ching Isolni kattarangko chanchirimanina ia pringni bakoba Matini sea Nama Katta odhai 5 pod 13-oni pod 16-o an·ching donemina Isolni kattarangko chanchirimgen. Isol an·ching sakanti baksa ong·china, an·ching aditan somairangko ra·engahani gimin, indake saobade iano donggiparang mi cha·e mingna dongengaha, uni gimin mirim rimbagnok. Uni gimin an·ching man·a dapat chakchikna joton ka·na, an·chingni gisikko an·ching nike mikkasalatna, anga na·simang sakantikon mol·molna gita namnikenga. An·ching apsan chakatchengna mo. Aro an·chingni jakra jakasi donggiparangko salam ka·emna Isol nang·na patichina ine agana mo. De, sakantinan Isol patichina mo, hai asongtainajok. Da·alde malis ka·janajok. Mijalosa malis ka·jaming salgimik class ra·ode. Da·alde malis ka·janajok. Skango chingni poraimitingo South Garo Hills-chibak chinga re·angachim practical-na, unora walsao mande saksa changchiking batpile salam ka·a. Mande saksa ne? Changchiking batpile salam ka·a. Inajok inemina tongsaona dilbagen. Unode unona re·srangbo ingen, ineba salam ka·gen. Playground batsrange nina. Una playground batni mana re·bataha. Unoba salam ka·jok. Uni ja·mande Soksrange, ine mana ja·mande Soksrange dilbaha. Unoba re·najokne ine salam ka·jok. Aro on·che rokobada inte inte golpote golpote walsaon changchikana gapla. Ja·manna Turaona ruti ra·e sokbaijok. Skangode, an·chingni soba ka·arang namen nike bon·kamgipa antamode git number 7 ong·jaode 6-ko an·ching ring·e mingna gragriprongа. Ia grongja skanggipako ring·jokode manderang dingtang telaria mo. Dingtang telaria. Ga·subea ua chasongni soba ka·arang, mande channarang donpila mo. Do·gacholo ua somaide mande chanronga, aro nike chialo asongja, migapko anesa, kosakode gue bigilrangko pindapesa soba ka·ronga, je krong man·pa unonan manderang seksek toka mo. Indakena mande channa ukoba da·o gita tom·a bon·angachiba gimikko matchotani ja·mano kamrang dongjaode mandeni report ine agana mo. Sing·ata, unode ichi do·gacholchi mande chantimgiparang indita sak natgenok. Ikoba sing·kuaha. Soba namnikjokma ine mina mo. Namnikjok, namnikjok natoken. Namnikjao noksa donggiparangko goldikkae dokne alkugenmaia mo. Ikoba ong·nikaria, ga·sunikaria. Namnikjokma, namnikjokma, formality-na namnikjok, namnikjok natoken mo. Aroba paisa changiparangkoba sing·kugen, tangkani report natgen, noba aganatgenok. Indita, indita ine mina. Ukoba sing·kugen jinmao. Namnikjokma ine mina. Namnikjaoba mako dakonia. Mande angni pocket-oniko basikugenchimma mo. Ineba ga·sunikaia chasongni kri mo. Indaken chasongtangkode ga·sunikaia. Angaba na·songni mijalin aganenga chitti paudal pogipao bang·a bang·ja man·rika ine minan mo. Ineba ga·sunikaia. An·chingni skigipa je mikkangchina indake dal·a remikanirang baksa indake kamko ka·engachim bisongni chasongrangoba chitti namen ga·suana mo. Ino an·chingni Reverend Witipaba agana chitti kingsakon jadokrangna rimbrokemna poraiana daneng mo. Indiba chasongtangkode ga·sunikaia, angaba bang·gija bilsirangna matchu charai nika, matchu chara mitingo apen gangipade dingtanga mo. Auna okemna galatode bai bai chadenge dongaria mo. Kini matchu chara han gana sokona mo. Ba suja okemna guat don bai bai chadenge dongkulaira mo. Lekin chasongtangkode an·seng tokaia mo. Jebongbo chasongni kri lekin ga·suaia. Da·oba an·ching lekin ga·suenga, mikkangchi an·chingni su·drang ba an·chingni depante demechikrang agangen chingni chasong ga·sua mo. Jelda pagipa mangni ABDK padot ong·mitingo an·chingni photo ka·gipa camera-rang dret dret nisana nanga, tek pagen, dret salgen mo. Aro unbaksana tape recorder chilmin nimna re·toka ABDK sobao. An·ching ia ABDK 2001 ong·a, maiba Ampatio. Inona kingkingan tape recorder ka·giparangna dingtangmancha baga ba budu singe donkua mo. Ia nege daka, a·dimo dimpang dimpang re·emina tape chilbitpile re·a mo. Chasongni kri gimikkon ga·sunikaia. Da·oni manderangba ambino an·tangtangni chasongko ga·sunikaigen mo. Iarangko agan damjanajok, an·ching Isolni kattako chanchirimna, ia salni bako na·simang baksa angni chanchirimna katta bichongara, kari gita su·e, chakke gita teng·sue, Isolna dangdikani. An·ching iani gimin bang·a chanchianirangko an·ching kna man·aha, aro karini suani, aro chakkeni teng·suani, iarangni nature ba uarangni ong·bewal, aro uarangko toromo jakkalani significance-rangko, uamangko jakkalani ba iarangko jakkalani important-rangko nangchongmotanirangko an·ching chanchiniangaha. Da·o ia mongsonggipa pangchakani Jisuni skina a·bachenggipa a·brio skiaoni ong·a ine an·ching nimanaha. Aro ia katta da·alo an·ching sakantini ka·tongoba, an·ching sakantini Kristian janggi tanganioba, Isolna dangdikanina ia kari gita suaniko aro chakki gita teng·suaniko an·ching sakantion nangchongmotenga. Da·alo ia a·gilsako Kristianrangni janggi tanganiko, an·chingni Kristian ba an·chingni mondolirangni ba Jisuko bebe ra·giparangni ia a·gilsako janggi tanganiko nigenchimode bang·arangan compromise ka·engaha. Christian value da·o namen komiangchongmotengaha. An·chingni moral, an·chingni spiritual, an·chingni songsal gitaba, Kristianrangni gisepo bang·a olgroke janggi tanganirang, da·o dingtanganirang dongchongmotengaha, gamchate ra·gijanirang dongchongmotengaha, aro uni gimin su·na man·jaengaha, aro baditana kingking an·ching ia dakgipa obostarang ong·angen an·ching chanchina. Aro ia salni bako an·tangtangko nipilna, cholko ra·na, Isolni Gisik Rongtalgipa an·chingni sakantini ka·tongo donge kam ka·china, ia biapo Isolni Gisikni ganggopanina an·ching an·tangtangko kan·dike Isolode pakwatna. Ka·sabegipa, amen. Karini su·a aro chakkini teng·suani gimin an·ching niatgenchimode, an·ching chem chem chanchiatna gita nangjawaha. Kariko rokomgni kamna mongsongbate jakkala ine an·ching mijal salni bako skianio an·ching niaha, mongsongbatede an·ching su·anina aro gnigipa preserve ka·na gita soatgija rakkianina an·ching jakkala ine an·ching nikaha. Uni gimin karini rokom gita toe skianira ian Jisu uni skianio a·bachenggipao iako bia jakkalaha indake ong·ja. Indiba Lebirangna aro chananioniko nikbaha karini ku·monggrikani niam manchan donga. Covenant of the salt ingipa donga. Covenant of the salt ingipara an·ching pilak boliko on·anion kariko nangtelaiana. Kari gri homko boliko on·na gita Isol an·chingna on·ja. Kariko an·chingni toromni gita boliko on·anio nangtelaia ine mina an·chingna Isolni ge·etanio an·chingna skiaha. Uni gimin Jisu Kristo ia karini su·aniko uni a·brio skina a·bachenggipa sninggiparangko okamani ja·mano ia skianiko biaba a·bachengonin uni sninggiparangna skina gita a·bachengaha. Da·o chakki ba tochrini teng·suani giminba an·ching nia. Minggni mongsonggipa rokom jakkalaniko an·ching nika. Uan seng·aniko ba teng·suaniko on·a, ba andalaniko chel·ata, it removes the darkness, aro gnigipara, it shows the way, ua ramako an·chingna mesoka. Ia minggni toani ba mongsonggipa minggni jakkalani rokomrangko nika. Uni gimin Gitel Jisu Kristo an·chingko agana, na·simang a·gilsakni seng·a. Na·simang angni kari. Karini su·an dongjaode, uko a·palchi gala, aro mandeni ga·belbelako man·ana agre, mamungnaba namjaha. Na·simang a·gilsakni seng·a, you light of the world. Na·simangan a·gilsakni seng·a ba teng·suani ong·a. A·brini kosako dona songjinmako donona man·ja. Aro manderang tochi so·e donni ning·o donja. Indiba gasani kosakosa dona. Uno ua nokningo donggipa pilakna teng·sua ine agana. Indake teng·suaniko ia tochi ba chakkiara on·a. Aro ia minggni toaniko an·chingna Gitel Jisu Kristo aganaha. Kari, ian an·chingni internal part-ni gimin aganaha. Chong·motan, an·chingni ning·ni bakni gimin aganaha. Maina karini su·anide, an·chingni ning·oni a·bachenga. Be·eno, an·ching jensomoi kariko jimatgen, ba jrongatgen, melt ka·gen, unosa kariara taste-ko on·a, ba su·aniko on·a, aro soatgija rakkina gita man·a. Ine nika, uni gimin an·chingni Kristian janggi tanganiko, an·ching nion, above all else, guard your heart. Whatever you do, everything, it comes from it, ine agana. Jekoba nang·ni janggi tangani dakbo, an·chingni ka·tongonin pilakan an·chingni janggini ong·katarang ong·ana. Uni gimin, Toe Skiani odhai 4 pod 23-o an·chingna rongtalen agana. Pilakna bate, na·a an·tangni ka·tongko rakkibo. Maina, janggini ong·katarang unonin ong·a. Above all else, guard your heart. Whatever you do, it comes from it, ine agana. Na·a jekoba dakbo, pilakan an·chingni ka·tongo chanchionisa ong·baa, ine an·ching nika. Maina, mande mamingko chanchianio, mamingko dakna gita, an·tangni ka·tongonin pilakkon chanchia. Da·alo an·chingni dress, da·alo an·chingni makeup ka·ani, da·alo nang·ni nok rikani, da·alo nang·ni pilak janggi tangani plan ka·ani, ia pilakan an·chingni ka·tongo chanchiani ong·a. Darangba me·trarang parlour-ona re·ange, nang·ni sika gita angko kni ratataibo ine aganja, nang·ni sika gita angko makeup ka·aibo ine aganja. Indiba anga hair straight ka·genma, anga curly ka·genma, kongken atgenma, ma boy cut atgenma, ma maidake rakken, na·a skanggipa an·tangni ka·tongo chanchichengesa pilak design ba fashion-ko na·a on·gen. Uandaken mande sakantini janggi tanganio jerangko nakatbaengachim, da·alo a·gilsako nikenggipa gimikan, nokgrik nokdakani, an·chingni ganani chinani pilakan banoni, it comes from a heart. An·chingni ka·tongonin ong·a ripengrang. Uni gimin kanini su·aniko agananira internal part, nikni bakonikon aganengani gimin, skanggipa ka·tongonikon an·chingko su·aniko, discipline ka·aniko an·chingko agana niken. Da·o jekon an·ching chanchiman·aha, teng·suanikode maming saloba donni ning·o donjana, gasani kosakosa dona. Uni gimin mandeni ka·tongo chanchigimin, discipline ka·gimin, nakatbagipa a·gilsakna teng·suanggen. Na·a jekon nang·ni ka·tongo Isol baksa, jenan Isol nang·ko okamaha ine niken, una jensomai na·a decision ra·gen, aro ugita na·a jensomai re·chakatgen, ukosa manderang nang·ni janggi tanganiko niken. Aro uasa manderangna seng·aniko on·gen. Nang·ni namgipa chanchiani, namgipa nang·ni Isol baksa decision ra·e re·chakatgipa nama miksonganina na·a manderangko re·batna gita, Kristona re·batna gita man·gen. Ia minggni internal, external skianiko ia minggni toanio Jisu on·aha ine an·ching rongtalbee niken. Da·o kari gita su·e, chakki gita teng·sue, Isolna dangdikani bilara maikai ong·na gita man·a, maiko ong·atna gita man·a ka·sarang. An·ching mijalo chanchiani an·ching nikaha, skanggipao nikaha, kari gita su·e, chakki gita teng·sue tanggipa mondolisa a·gilsakko Kristona salbana gita man·a ine an·ching nikaha. Uni gimin living church only can influence the world ingipako an·ching nikaha. Chong·motan tanggipa mondoli mangmangsan a·gilsakni manderangko Jisuna salbana gita man·gen. Mondoliara sawa? Mondoli ine an·ching nigenchimode, an·ching Matini sea Nama Katta odhai 16-ko an·ching nikaha. Jisu agana, anga angni mondoliko ia ro·ongni kosako rikgen. Aro ia ro·ongara maiachim, uko an·ching Ephesus odhai 2 pod 20-oni 22-o talataha. Ki·tikni skotong ro·ong Kristo Jisu ong·a ine agana. Ianon watatarang aro katchinikgiparang pangchake donaniko rikrimako man·aha. Aro na·simangba unon gisikni torom nokdring ong·na gita, Isolni dongram ong·na gita rikrimako man·enga. Ian mondoli ong·a ine mijalon an·chingni chanchianirango an·ching nikba man·aha, aro an·chingni chanchirimanio an·ching indaken bak ra·aha. Uni gimin tanggipa mondoli mangmangsan a·gilsakni manderangko Kristona salbana gita man·gen. Tanggipa bebe ra·gipa mangmangsan a·gilsakko Jisuna salbana gita man·gen. Uni gimin da·alo an·chingni Isolna dangdikanio a·gilsakni manderangko, Jisu grigiparangko Isolona salbana gita man·gijani a·selde, sigimin bol maming saloba bibal balja, bijak on·ja. Sigimin bol maming saloba bite nangja. Apsan daken, da·alo an·chingni janggi tanganio bang·a bebe ra·giminrang gisikni gita sigimin ong·ani gimin, an·chingni Christian life-o su·ani ba nitoani ba bibal ba bite on·na gita man·jaenga ine an·ching gisik ra·atna gita man·gen. Indiba, tanggipa mondoli mangmangsan a·gilsakko Kristona salbana gitade am·aigen. Living church only can influence the world. A·gilsakni manderangko salbana gitade da·alo tanggipa mondoliko nangenga. Ia tanggipa mondoliara nang·ni ka·tongonin ong·a. Nang·ni ka·tongoni su·anin, nang·ni ka·tongoni Isolna kenanionin, nang·ni ka·tongo Isolko olakkianionin a·bachengna gita man·gen. Ian dakgipa su·aniko, ian dakgipa teng·suaniko on·na gita nang·ni ka·tongo Isolni Gisik Rongtalgipani torom nokdringoni tanggipa mondoliko ong·atna gita na·ara 24 into 7, kanta 24 salsnion nang·ni Isolna kena aro bamao janggi tangani an·chingonin ong·na gita nanggen. Gnigipa an·ching nienga, mondoli jeoba 24 into 7 Isol baksa janggi tanggipa ong·na nanga. Isolko olakkigipa ong·na nanga. 24 into 7 ine agangenchimode, an·ching chanchienga, iara maiko miksoenga ine an·ching chanchinaba donga. An·ching da·o TV nigenchimode, English news-rangko nigenchimode, TV-ni noksiko na·simang seako niken, live ba 24 into 7 ingipako niken. Ian live ine miksoenga chong·motan kanta 24-on, kanta 24-on aro salsninan mamungba indake highlight ka·gijagipa news ba da·o ong·enganiko mesokgipa live news-rang, da·o ong·engakon mesokatenggipa news-rang ong·a ine an·ching iarangchi uina aro nikna gita man·enga. Maina skangoni news-rangsa mijalon dake ong·a, mijalon dake ong·jok, uno dake dakaha ine agananirangko an·ching kna. Indiba da·oni news channel-rangde, da·o Delhi-on dake ong·enga, da·o America-on dake ong·enga, da·o US-o, da·o Bangladesh-o, da·o China-o, bao Afghanistan-o, da·o mai ong·enga, iakon direct mesokatenga. Iakon live news ba 24 into 7 news inemna aganenga. Unigimin, da·alo an·ching Kristianni janggi tangani, mondolini janggi tanganiba, an·ching 24 hour-an, an·ching salsni 24 hour-an, kanta 24-on badiako dakmitingo, an·chingara Isolni nikgijao maiko dakna man·a ka·sara? Basakoba an·ching agana, chingade a·gilsakniko a·gilsakni gita dakna am·enga. Unigimin changsa an·tangni ripeng ong·anigimin, salengko anga aganaha. Angming baksa dikdiksa romitingo, Reverend, angjong, chingade a·gilsakniko a·gilsakni gita golpona am·ongani inemna. Manongde Isolni mikkango apa ra·chengna man·a ine anga sing·jok. Apa ra·chenge dakna man·ode nama inemna biko aganjok. Kanta 2-rang chinga iako jera ra·grikaha. Basakoba an·chingni janggi tangano indaken, gilja noko ong·mitingosan Isolni mikkango ong·enga gita an·ching chanchia. Gilja noko namen sontol ong·a, gilja noko an·ching namen discipline ong·a. Indiba gilja nokoni ong·katangjokode, adi knal skulchi enga, adi knal office-chi enga, adi kam ka·chakramchi enga, dongboni Gitelni tata inggipa gita an·chingni janggi tangani basakoba ong·a. Gilja nokon an·chingni Apa Isolko, Apane, dongrikbone, baibane, knalode office-chi, knalode angade college-chi, angade office-chi inggipa gita da·alo an·chingni Kristian janggi tangani ong·enga. Indiba 24 into 7-an, kanta 24-on, badiagipa somoio, nang·ni tuengmitingo, nang·ni cha·mitingo, nang·ni re·mitingo, nang·ni office-o, nang·ni poraimitingo, badiako dakmitingo Isolni nikgijao na·a maiko dakna man·a? Git number 29-gimin an·ching ring·a, grangchai songdulsa galchina biloba, nang jakon ga·aken unoba. Gitode an·ching namnamen ring·aia. Indiba nang·ni ka·tongo indaken Isolna na·a, Isolko mande ra·ani, Isolna kenani, Isolni mikkango ong·enga ine Gisik Rongtalgipa nang·ni ka·tongo sason ka·enggipa Isolna nang·ni ka·tongo, ian dake an·tangko discipline ka·e janggi tangani ong·ama? Na·a je dakgipa kamko ka·genchim ong·bangba. Gittamgipao, mondoli Isolko 24 into 7 olakkiosa tanggipa mondoli ong·gen. Olakkianiko nanga. 24 into 7 an·ching olakkina gita nanggen. Indake ong·ode an·ching ia kanta 2 ma·mang ba kanta 3 ma·mang an·ching gilja noko an·chingni olakkiasan olakki ong·ja. Iade an·chingni jinma olakkianisa. Indiba individual an·chingni olakkianide an·chingni janggi tanganion ong·a ripengrang. An·chingni janggi tanganion ong·a. An·ching basakoba kanta 2 ba kanta 3 indake olakkirimani ma·mangon an·ching basakoba chakchikna gita amja. Discipline ka·na gita amja. Indiba Isolni nangnikanide chu·gimik 24 hours-an, kanta 24-on, an·chingni ka·tongko, an·chingni gisikko, un baksa ong·anikon, uko mande ra·anikon, uko olakkianikon, uade nangnika ka·sara. Badiaba kantao, badiaba minute-ode, chutti on·enga ong·ja ka·sara. Nang·ni tuengmitingo, cha·mitingo, re·mitingo, na·a jekoba daka. Mandena ong·gija, Gitelna gisikonin ka·bo ine agana. Unigimin, olakkiani, an·chingni 24 hours-an, kanta 24-on, Isolna kena aro bamao, an·chingni janggi tanganian, olakkiani ong·a, uasa tanggipa mondoli ong·a. Olakkianira janggi tanganian ong·a. Worship is a lifestyle. An·chingni janggi tanganian ong·a. Kari gita su·na, chakki gita teng·sunade, an·chingni ka·tongonin, an·chingni gisikonin, Isolko indake mande ra·ani, olakkiani dongna gita nanggen. Ia dake olakkiani jenchim an·chingni janggi tangani ong·gen. When worship is a lifestyle, the living church can start from our heart. Tanggipa mondoli an·chingni ka·tongoni a·bachengna gita man·gen. Indiba jeona kingking, an·chingni janggi tanganio, kanta 2 olakkiasan olakkia ine chanchia. An·chingni nokdango, family home prayer dako, an·chingni devotion dakosan olakkia ine chanchia. Uni ja·manchide, a·gilsakni gita ine chanchia. Tanggipa mondoli ong·na gita man·ja. Isol kanta 2 mangmangko an·chingoniko amjaenga. Indiba chu·gimik 100%-kon an·chingni ka·tongko ama. Ka·sara. Badiaba ka·sagipa ripengrang. Ka·sagipa, jikgipa, segipa. Badiaba somaikosan, jikgipa, segipa ong·anio nangnikani dongama? Chu·gimikan an·chingni nangrimani on·kanganiko nangnika. Ka·sagipa an·chingni Isol Jehovaba, an·chingni ka·tongko, an·chingni gisikko, chu·gimik an·chingni janggi tanganion, una kenani, una bamaniko nangnika. Iako aganengon, kantako grikpre, na jakpajoksimna, kusumoksimna, git ring·simna nanggen ia ong·ja. Indiba, Sastro an·chingna rongtalena agana. Uni gimin, jongadarang, Isolni ka·sachakachi, na·simangko mol·molna, na·simangni be·enrangko tanggipa boli, as a living sacrifice. Rongtala, holy, Isolni namnikani gita on·bo, ua na·simangni kra olakki ong·a, ine agana. As a living sacrifice, holy and acceptable to God. This is your act of worship. Na·simangni olakkiani ong·a, inemna agana. Uni gimin, da·alo an·chingni janggi tanganian Isolko olakkiani ong·a. Jensoma ian dakgipa olakkiani an·chingni janggi tanganian ong·na gita man·gen, unosa kari gita, sakki gita ong·na an·chingni Kristian janggi tanganio man·gen. Iasa olakkiani, ian dakgipa olakkianikosa Pagipa an·chingni ka·tongoniko ama. Isol gisikan, aro uko olakkigiparang, gisiko aro bebe olakkina nanga, ine iakosa agana. Samari me·chik agana, chingni pagitchamrang ia a·brio olakkiachim. Indiba na·simang agana, Isolko olakkinade Jerusalem-osa. Indiba Jisu agana, ia a·brioba olakkijawa, Jerusalem-oba olakkijawa. Indaka sal re·baenga. Olakkichongmotgiparang, gisiko aro bebeo Pagipa Isolko olakkigen. Maina Pagipa indakgipa olakkigiparangko an·chingoniko ama. Uni gimin olakkinide, karini su·aniko ong·atna gitade, kari an·chingo jrongna gitade, ian dake 24 into 7, kanta 24-on, na Isolna kenao, aro bamao, na jekoba daka, Isolni nikaon ong·enga ine, an·chingni janggi tanganiko, indakgipa on·kanganiko, an·chingni janggi tanganiko, an·chingo da·alo a·bachengna gita nangenga. Badiaba percent-kosan nangjaenga. Da·alo an·ching Robibar salmangmango Isolni mikka ong·na ine kanta 2, kanta 3 mangmang an·chingni tom·dakgipade, an·chingni janggi tanganio 90% gitamangba ong·jawa. Ba 80% gitaba ong·jawa. 50% gitaba ong·jawa. 20% gitaba ong·jawa. Kanta 24-ni kanta 2, kanta 3-kosan Robibar saloba an·ching Isolna ine uko olakkina re·baenga. Indide baita percent ong·gen? 5% gitaba ong·jawa. Indiba Isolni nangnikanide, na·simangni be·enrangko tanggipa boli as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Rongtala Isolni namnikani gita janggi tanganikosa an·chingoniko amenga. An·chingna rongtalena agana, na·simangni be·enrangko tanggipa boli, rongtala Isolni namnikani gita on·bo. Iasa na·simangni kraa olakkia ong·a. Ia indakgipa olakkiani jensomaio an·chingni janggi tangani ong·na gita man·gen, uasa kanta 24 Isolko mande ra·ani, Isolko olakkiani ong·gen. Nang·ni janggi tanganio na jekoba daka. Kolosi odhai 3 pod 24 an·chingna agana, jekoba daka mandena ong·gija Gitelna gisikonin ka·bo. Na·simang Kristoni nokkolrang ong·a. Ia jekoba daka ingipa inclusive language ong·a. Man·gope agangipa A·chik katta ong·a. Jekoba inode, na game cha·bo, sorkario kam ka·bo, na business ka·bo, na poraibo, na politician ong·bo, na engineer, ba doctor, ba nurse, ba teacher, ba na jekoba. Na je profession-koba na dakchina. Sastro agana, jekoba daka, mandena ong·gija, Gitelna gisikonin ka·bo. Maina? Na·simang Kristoni nokkolrang ong·a. Aro Jisu agankoa, na·simang Gitel sakgnini nokkol ong·nabe. Unigimin Kristoni nokkolrang na·simangde ong·a. Unigimin Robibar salo mangmangsan Isolko olakkiani ong·a. Sombalonide bang·batan home prayer agana, oktangna dake cha·enga pamong, reverend ine agantokenga. Oktangnasana, Isolna ong·ja. Indiba Sastro maiko agana, jekoba daka. Na·a police-ba ong·china, na·a engineer ong·china, doctor ong·china, na·a businessman-ba ong·china, jeba gameba cha·china, poraichina, indiba pilaknan Isolni dongimin ong·a. Unigimin, na·a jekoba daka, Isolna ine dakna gita nanggen, Isolna kenao bamao an·ching ka·na gita nanggen. Maina Romrang odhai 13 pod 1-o agana, janggi sakanti chubatgipa bil gnanggiparangna bamchina. Maina Isoloni ong·gija, maming bil dongja, aro ong·giparang Isolni dongimin ong·a. God fix everything so that no one can cross over. Darangba uko ga·badeangna gita man·jawa. Nang·ko jena dakaha, na·a unosan na·a janggi tangna gita man·gen. Saoba uko straight ong·ode, ua uni janggi tangani chu·sokgipa ong·na gita man·jawa. Unigimin ka·sarang, na·a je dakgipa janggi tanganiba janggi tangchina, na·a je dakgipa profession-koba ong·china, gimikande pamong ong·ja, gimikande reverend ong·ja, gimikande pocharok ong·ja, gimikande deacon ong·ja, gimikande teacher ong·ja, gimikande doctor ong·ja. An·ching Romrang odhai 12-ko poraigenchimode nika. Pilakan Isol donaha. Romrang odhai 13 pod 1-o aganenga. Pilakan Isolni dongimin ong·a. Pilakkon Isolsa dakaha. Unigimin, anga maina ia A·chik a·songo atchijok ine na·a chanchinabe? Anga maina America-o atchija ine na·a chanchinabe? Anga maina Korea-o atchija ine na·a chanchinabe? Isol gimikkon miksonga gnange, plan gnange dakaha. Nang·ko dakaha ia Monabario, angko dakaha Nogolparachina. Bawanegen sakantikon sal aro somaiko on·e, an·chingna changa sapaniko on·e Isolan dakaha. Ia dakgipa gadang, je gadango na·a dakako man·a uko ra·e, na·a Isolna kena aro bamao 24 hours-an kanta kolgrikbrian Isolko mandera ine janggi tangna nanggen, iasa olakkiani ong·a. Unosa karini su·ani an·chingni ka·tongoni a·bachengna gita man·gen. Indiba da·alo an·chingni Kristianrangni janggi tanganio gilja nokosan ma·mang an·ching Isolko mande ra·e, Isolna kene, mande skanaba discipline gnange an·ching janggi tanganiko dakgenchimode, a·palchide, an·tangni ska gita jekoba dakgenchimode, iade olakkiani ong·ja ka·sarang. Isol nang·ko jena donaha, na·a uno, na·a jekoba daka, Isolna ine dakna nanggen. Unosa karini su·ani nang·ni janggi tanganio, chakkini teng·sua nang·ni janggi tangani a·bachengna gita man·gen. Ian dake na·a nang·ni janggi tanganio nang·ni profession-ko na·a on·tangna gita man·kujaenga ong·ode, Isol nang·ko ianon okama ine na·a an·tangko Isolna ku·rachakna man·kujaenga ong·ode, na·a Isolna kari gita su·e, chakki gita teng·sue dangdikgipa ong·na man·jawa. Timo donaha, kari gita su·e, chakki gita teng·sue, Isolna dangdikani. Uni gimin, Isolna dangdikani inode, pamongrang, reverend-rang, ba deacon-rang, bisongsa Isolna dangdikgipa ine chanchia. Saobade uni gimin pangpangchiko agaka, no·ongni mondoli rika, ine mina. Chingahan mondoli rikgipana. Bangkirangde dongja, mo? Bangkirangde dongja. Uni giminan mitam police-rang, sipairang, bawaneken, politician-rang, bawaneken, je gimin gita kam tangtang ka·engachim. Home prayer-rango, banaba golporango agana. Maiko daken namjaoba oktangna dangdike cha·enga ine. Namjahana. Indiba Isolan on·a. Git number 450 an·ching ring·a. Ching on·arang nang·ni u·rang ong·chongjaoba. Ching on·arang nang·nin. Isolni on·asaba iara. Nang·ko doctor ong·na on·aha, Isolni on·asa. Ching on·arang nang·ni. Iani through Isol angna patiaha. U·rang ong·chongjaobana. Chingo ka·donge jakkalna Gitelni on·asana. An·chingna gadangni kri Isol an·chingko dingtang dingtang dake dakaha. Uni gimin ma·mang Pamongrangsan, deaconrangsan Isolna dangdikgipa ong·ja. Indiba an·ching sakantian Kristoni be·enni bakrang Isolni songnokko rikgiparang ong·a, ka·sara. Chadamberang chanchinaba donga, chingade mamung ong·pakuja. Mijalo na·simangna agan man·aha. Poraianiba Isolko olakkiani ong·a. Garorang maths man·janggipa gita an·ching pe·na nangenga. Jisuko bebe ra·giparang. Maina Sastro agana, anga na·simangko kimi dake ja·sko tonggipa dakgen. I'll make your head, not the tail, not the tail. Deuteronomy odhai 28 pod 13-ko mija tamo aganengachim. Garorang maths man·janggipa an·chingde ga·sue nikpilaiamo. Agannaba agantokaia. Garorangde maths man·ja inemina. Fashion ong·e nika dakpilaikoba mo. Garorangni mingsa bewalna inggipa gita. Indiba Isolni dakanio mamung saloba darangkoba indakede dakja. Maina Sastro agana, "I'll make you head, not the tail, not the fail." Indiba da·alo, an·ching Jisuko bebe ra·giparang, ia pilakan Isolko olakkiani ong·a. Kari gita su·na nanggen, chakki gita teng·suna nanggen. Angni janggi tanganio iako da·alo an·ching ma·sina gita nangenga. Iana Isolna on·kangna gita nangenga. Uasa Isolna dangdikani ong·gen ripengrang. Uni gimin deaconrangsan Isolna dangdikgipa ong·ja. Indiba da·alo na·a jeko dakenga, uan Isolnan ong·a. Jekiasni noktangona Jisu re·angjok aro aganaha, Jekias, da·alo ia nokona jokatani sokbaaha. Maina da·o ia Abrahamni dep ong·achim. Unon Jekias aganaha, anga saonikoba bade ra·manode anga una donabriko on·dapgen. Anga knaldipate Jisu kajina giljanajok ine ong·ja. Jekias resign ka·ja kamoni. Kajina giljajok ine mamung saloba Sastro seaja. Indiba Jekias maiko agana? Gitel, anga saonikoba togi ra·manode, anga una donabriko on·dapgen. Life of integrity. Isolna kena aro bamao kajinako gilgnokna. Bade ra·manode on·dapgnokna. Isolna kenani uni kajina gilanion ong·gnok. Ma·mang gilja nokosan ong·jawajok. Indake an·chingni profession-o, an·ching jekoba dakenga, Isolna ine dakaniko, dangdikaniko da·alo an·chingni Christian songsalo, an·chingni mondolio nangenga. Monabarini mondolini re·mikkangani ba mottoara nama kattako gipatani. Ia nama kattako gipatna gita pamongrang ma·mang, reverend-rang ma·mang, deacon-rang ma·mang, iano kam ka·giparang ma·mangsan ong·ja. Ade bebe ra·gipa na·simang sakantian, aro iako aganengon ma·mang iano mondolio vote value man·giparangsan ong·ja. Indiba na·a teacher ong·oba, na·a je department-oba ong·china. Ian scattered church. Da·alo Monabarini mondolini manderang DC office-o donga, Turao donga, Baghmara donga, Williamnagar-o donga, Shillong-o donga, Monabarini bitsri. Indiba Jisuko bebe ra·gipa gita kari gita su·na gita nanggen. Chakki gita teng·suna gita nanggen. Je department-oba iangchina. Darangan uigen, uan Jisuko ja·rikgipa. Aro bang·arangan Kristona uamangni churi bagen. Ian dakgipa dilgiparangko, ian dake kari gita su·gipa, ian dake chakki gita teng·sugipa dilgiparangko, Isolna ine dangdikgiparangkosa nangenga da·alo, an·chingni mondolirango. Pamongrangde bang·engjok, krima nimbodoko. Missionary-rangnaba ong·kattokengjok, da·alo krima nimbodoko. Indiba da·alo bang·bata official-rang, bang·bata skigiparang, bang·bata politician-rang, bang·bata businessman-rang, Isolna inemina dangdikgipa, Isolna kari gita su·na, chakki gita teng·suna ine on·kanggipa dilgiparangko, on·kanggipa Isolna kengiparangko da·alo nangenga. Iasa Isolna dangdikani. Ma·mang mondolio, nang·ni pamong ong·ani, missionary ong·ani, deacon ong·ani, iasan Isolna dangdikani ong·ja. Indiba Isol nang·na jeko donsoaha, uko ra·e nang·ni janggi tangani. Ian Isolna dangdikani ong·a. Daud, raja ong·e Isolna dangdikaha. Solomon, Isolna raja ong·e dangdikaha. Iamang politician-rang ong·a. Jekias businessman ong·emina Isolna dangdikaha. Sastro an·ching bang·arangko niken. Phoebe-mangni gimin, Lydia-mangni gimin an·ching Europe-o uamangni ba·ra business ka·giparangni gimin an·ching nika. Paulni chasongo. Uamang deaconrang ong·ja, ba·ra badinggiparang, indiba Isolna dangdika. Paulni ministry-ko support ka·a. Ia dakgipa dilgiparangko, indake Isolna dangdikgiparangkosa da·al an·chingni a·songo, da·al an·chingni mondolio nangenga. Jedakode Isolko rasong chaatna gita man·gen. Jedakode an·chingni office-o CCTV camera gamchatjawa, indiba Isolni mikron gamchatgen. Jail-koba rikbo, CCTV camera-ko bingtiktipeba donbo, indiba Isolni mikrona kenjaskal an·chingni a·song dingtangjawa, mondoli siljawa. An·chingni Kristian janggi tangani su·jawa. Uni gimin ka·sarang, an·chingni da·alo Isolna dangdikanide, ka·sarang, reverend-rang mangmang ong·ja, pamongrang mangmang ong·ja, deaconrang mangmang ong·ja, indiba an·ching sakantian Kristoni be·enni bakrang. Maina Isol saplakon donaha. Uni gimin an·ching kari gita su·e, chakki gita cheng·sue, dangdikani, Isolna dangdikani ingenchimode, ian dakgipa dangdikgiparangkosa miksongengane, ka·sarang. Ia kari gita su·e, chakki gita teng·sue dangdikgiparangde pamongrangsan ode, gimik Monabari mondolni pamong ong·tokna nanggenma? Ong·ja. Ong·tokgenma? Iade Isolni miksonganin ong·ja. Isolni nangnikanin ong·ja. Engineer-ni kamko nangja ong·ode, maina Isol engineer-ko dakaha? Ojako nangja ong·ode, maina ojako dakaha Isolara? Pilakkon Isol guale dakja ripengrang. Skango guale dakani gimin chanchia saksa dilgipa agana, ia Ganggu Susamko manan dakaming inemina. Uno Reverend Withalpil agana, o, ia Ganggu Susam dongjaode an·ching da·o Kristianrang ong·jawachim. Gimikan ala alan gimik ong·genchim inemina. Mai dake? Ia Aurangzebni chasongo Muslim pilakna A·chik a·songona doba mitingo, ia Aurangzebni sipairang Assam area-o plain belt-on malaria saimina gangguchiki sijaode, da·ode an·chingde ala alan gimik ong·naba dongachim ine. Uni gimin an·chingna chelchakgipa ong·a. Ode chanchiate nibochim mo, da·o ku·simang donako mo. Mama Reverend Walpenpongrangko chanchiate nibo, ku·simang donako mo. Lunggi ganako mo. Basi nika dakenchim mo. Indake ong·naba dongachim. Indiba Isol pilakkon dakaha. Uni gimin an·ching olakkiani changantiona agana, God is good all the time. All the time God is good. Isol nama pilak salrangon. Uni gimin indake Isolni namaniko, Isolni suaniko, an·ching jekoba daka, jekoba ka·a, Isolko olakkiengane. Kari gita su·e, chakki gita teng·sue, an·chingni dangdikaniko Isol an·chingko okamenga. Ia dakgipa okamani na·a an·tangko on·kujaengode, nang·ni fail, Isol nang·ko okamjaeng ong·ja. Isol sakantikon miksonga gnange dakaha, aro una chakki gita teng·sue, kari gita su·e dangdikna gita Isolni nangnikani ong·a. Uni gimin Isolni katta an·chingna rongtale agana, "You are the salt of the light, salt of the earth." Na·a a·gilsakni seng·a aganenga. Uni gimin na·ara ia seng·aniko ra·e, nang·ni office-o, nang·ni game cha·anio, nang·ni business ka·anio, nang·ni poraianio, nang·ni kam ka·anio, na·a Isolko rasong chaatengama? Chona, ba dal·a, ba bilakgiparang, ba bilgrigiparang, Isolni nikao pilakan apsan ong·a. Indiba Isolni rasongna an·ching janggi tangani jekoba daka, manden ong·gija, gisikonin ka·bo, as a living sacrifice, tanggipa boli gita, rongtala, Isolni namnikani gita. Uan an·chingni olakki ong·a. Ianasa Isol an·chingko okamenga. Ia jekoba dakanani gimin, cha·bo ringbo kusi ong·bo, Isolkosa mitelbo ingipa context gitade ong·jaenga. Basakobade jekoba dakaninode, an·tang nang·ni sikako dakemina, bon·kamade, ian Isolni sikani ong·akon, ine agangipako ong·jaenga. Anga biap damsana skiani re·anga. Unora me·apa chadambe chakatemina, Reverend, anga skangode BYF dila, choir-ba re·a, indiba da·ode anga inon songdong ka·jok, degipa sakgittam ong·jok, mija minni mamango angkoba mondoli gisik pilate bia ka·jok. Dawan, ui, maiko dakona? Ada Reverend, ian Isolni sikani ong·akon, ine bu·e gala. Cha jiksekna Isolni skani ong·a ia. Iako dakgipa man·ja jokode bon·kamode, ian Isolni skani ong·akon bu·chotchi galrongaro an·chingde. Bu·chotchian gipode aikonba. Dongjajok, bon·kam ian conclusion-de Isolan, Apa na·an, mo. Mijalo pamongni pagipani Isol biapo agana, "O, salgio donggipa Apa, na·a bilong manchakgipa habe. A·gilsakkoba na·an daka daka kniba. Mija bilside mi misiba namaming, gue bitiba nangaming, bak 10-ni baksakoba angaba on·aming, da·bilside." Isol bina tongon. Sini janggi tangani basakgipade mamingba dongjajokde mo. Isol nangnian mo. Nangni a·selan mo. An·tangni fail, an·tangni chu·sokgijani, an·tangni papni gimin man·gni ong·omangba Isol na·an jaksi otetpilaria an·chingde. Bon·kamaode. An·tangan chasongsana porikka fail ong·ting ariba Isolni skani ong·akon nibuaria. Isade poraija rektek. Jen somoio porikka sene re·angjok ian man·teljajok ina, "O Gitel Jisu angna ka·sachakbo. True false mamangko mesokbo" ine pen dike ja·su Isol biana. Pen galon dakbo, gak dakgipa true-na, gak dakgipa false-na. Ian fail ong·jokde Isolni skanian ong·taia da·oba. Mane porikka simede true false-na Isol biangjokna, mo. Pen galon dapemina. Uni pen gak dapatgipa Isolha, mo. Indake an·chingde jen somoi mamingaba cholija. Indake dakgipa obostao sokjoksa. Isolna on·pile galatarikoba. Isolni skani ong·akon ninataia. Indiba Isolni skani mai? Isolni skanide an·chingko aganenga. Na·simang angni kari. Karini su·a gimaode, uko maichi su·atgen? Uko a·palchi galana, aro ga·belbelana agre mamingnaba namjaha, useless. Dongjajok, hopelessness. Ian dakgipa condition-ona an·chingni Christian janggi tangani ong·na man·a. Iakoba daka, uakoba daka, indiba Isol nang·ko maina man·chokama? Uko an·ching uichipja. Isolna ine an·ching janggi tangja. Aiko mamangde. Iako, uako an·ching daka. Ia bon·kamaode, manderangni ga·belbelaode, mamingnaba cholijaode, Isolnan aganpile donaia, Isolnin nina. Uni gimin ka·sarang, Isolni nangnikanide, na·simang angni kari, na·simang a·gilsakni seng·ani, uko teng·suatna, uko su·atna, tanggipa boli, an·chingni be·enrangko, na·a jekoba daka, mandena ong·gija, Isolna, maina Isol angko inan dakaha, Isol angko inan ong·ataha, ianan angko ong·atjok, ianan angko okamjok, iakai Gitel. Anga nang·ni okamani an·tangko on·kaenga. Kari gita su·na, chakki gita teng·suna, nang·ni kattao pangchake janggi tangna iakai Gitel. Indakgipa on·kanggipa dilgiparangko da·alo, indake on·kanggipa Kristianrangko, indake an·tangko rakkigipa Kristianrangko, indake Isolna dangdikgipa Kristianrangkosa da·alo ia 21st century-o nangenga. Ia 21-gipa ritcha bilsio, indakgipa dilgiparangkosa nangenga ripengrang. Indakgipa on·kanggipa Kristianrangkosa nangenga. Ong·jaode Kristianrangni da·o mitelani bolirangko, Kristianrangni janggi tanganiko, da·alo an·chingni gilja ka·a ga·suako, da·alo an·chingni bia ka·a ga·suako, Krismas mania ga·suako, darangba niatjaengjok, nikatjaengjok. Sawa an·chingni Krismas mania ga·suana re·baemina nienga? Sawa an·chingni gilja ka·a ga·suana re·baemina Kristona re·baenga? Iakode niatjaenga. Indiba nang·ni ga·sue olakkigipa mandeni a·palo re·ange, nang·ni ga·sue nang·ni office-o janggi tangani, nang·ni ga·sue skulo skiani, nang·ni ga·sue skulo poraianichi, nang·ni ga·sue Isolna kene business ka·e kakket dakanichi, na·a Isolko rasong chaatode, uasa Kristona janggirangko salbagen. Ian dakgipa su·e kari gita chakki gita teng·sue dangdikgipa Kristianko, olakkigiparangko da·alo an·chingo nangenga. Maina pilakan Isolni dakgimin ong·a. Aro ian dake an·ching jensome olakkigen, mondoli an·ching da·o gita tom·dake olakkigen. Indake tom·dake olakkijokon, an·chingni bolirang, janggi tangani olakkini biterangkosa Isol uni ganchiona ra·bachina aganaha. Aro uasa mondoli tom·dake olakkiani ong·baskagen. Da·alo indake tom·dakgipa olakkianio, departmentally olakkianiona ra·bagipa mitelani bolirangna bi·emuna mitel ong·ba an·ching mitelsokjawa. Mitelsokgenma? Mitelsokjawa. Da·o baditan an·chingni Kristian ripeng dilgiparang doctor-rangko, nurse-rangko ia kenbegnigipa sajinmani gisepoba Isol jakkalenga. Mitelengama? Mitelani boli dongama? Nurse-rangna, doctor-rangna? Mitelani bolirang dongja. Nangjama? Isol dakjaengama? Chelchakjaengama? Gipin a·songori siangenga, bon·angenga. Songgimik a·gimik, indiba an·ching jatna chelchakaniko, an·chingko an·sengataniko Isol on·enga. Indiba medical department-na bao mitelani boli donga? Dongja. Education department gita bang·a mitelna nanganirang donga. Chisokatanirang bang·a, Isol an·chingna patienga, Isol an·chingko ra·doenga. Inde mitelani boli dongja. Maini gimin? An·chingni concept-anba iarangde a·gilsaknisa. Isolni ong·jajokona. Indiba Sastro maiko agana? Pilak nama on·a Isoloni ong·a. Ia pilakan Isolni an·chingna on·giminan, an·chingko an·sengatanian, an·chingko chelchakanian, an·chingna patianian ong·achim. Indiba iarangna mitelani bolikode an·ching on·skajaenga. Tape cassette-ko wate dona gita, da·alo an·chingni mitelani bolirang ong·enga. Gilja ka·a bilsi a·na joljolan an·chingni mitelani bolirang apsankon wate donenga, gam·taitenga gitan ong·aia. An·chingni mitelani bolirang. Tom·a a·bachengni bon·kamaona bi·giparang mitelani bolirangna bate ra·ba ra·ba ingipa pakmaria. Tom·a a·bachengo bi·gipa, Apa angko dakchakbo, angko re·dilbo. Praise and worship-ko dilgipaba chingko dakchakbo, chingko re·dilbo. On·aniko bi·e pakwatbo, on·na man·gipa, man·gijakba patibo, aganprakna jigipaba angko dakchakbo, ku·gri chadenga, bilakatbo. Dingtang dingtang nanganina bi·gipa anga kraja, nitoja, angko dakchakbo, bi·na dilbo. Ong·katna skang bi·enga, chingko ja·kuande dilangkubo. Baba, on·boda. Baba, angko dakchakkuboda. Baba, Apa, on·kuboda. Ra·ba, ra·ba, ra·ba ingipa gitan ong·aia. Miteljok Apa nang·ni aiao inmanpilgipa ka·saanina. Ian dakgipa mitelani bolirangde an·chingni janggi tangani indakgipa jinma tom·dake olakkianioba ong·jaenga. Jenten basakode jichigna i·ba gita an·ching re·baenga. Indiba Isolni kattao an·ching Gitrang nombor 101 pod 3-o agana. De·mitela gnang uni cholgugarango, mitela gnang uni sa·rarango napbo, uko mitelbo, aro uni bimungko namchinanbo. Ian dakgipa mitelani boli baksasa, an·ching ia dake jinma olakkianide ong·na gita nangenchim. Indiba jenten basakobade kusi ong·en an·chingni git ring·anirang ong·ja. Ia kusi ong·ani kattaia. Praise and worship-ko dakdikpara an·ching apsan changana, an·ching kusi ong·na, an·ching chrokna. Inon bon·aenga. Ban ka·tongoni ong·enga iara. Christmas-o dama dokmitingo saba sikna nangama? Daidrai chroktokengaba. Iani expression, aro an·chingni giljani expression-ko niniboda. Badita nikenggipa an·chingni ka·tongoni an·chingara suake mitele Isolko olakkienga. Basakobade dakna nangana daka gita dakaenga. Skango angni dal·dro ba·mitingode agana, ia Pade gisik namgipa ingipako ring·jaode, Isolan gilja nokna napagija daknikahana. Iko ring·jok, Isolan gopjok, gopjok napagija daknikahana. Da·alo an·chingni janggi tangani olakkianirang indake ong·enga. Baba sagini skang okkapra songgitchamo master ka·mitingo, ready ia tape recorder Philips ingipako on·chengo. Miapa saksa Melim Bazar chengemna, ia sildapani radio hai. Salgimikin Garo git man·a ia, ine bura. Ia tape recorder-o, amani a·song dongramgipako baba sagiba tape wataming, iko salgimikin, ia sildapani radio-de Garo git man·a ia, ine bura. Ina mandera tape recorder ong·e aro. Da·o bua, iano scale dakgipa nokjako dia. Ia rediba donga jokona, iano meter donga, iko scale dakgipa donga habia. Ni buana. Ian daken an·chingni janggi tangani maiko dakenga, maiko gam·atenga, mamungkoba uigijan basakba timtam an·chingde tape cassette-ko wate dona gitan an·chingni olakkinang basakba ong·enga. Mainigimin? Nang·ni jen somai Sombaloni Sonibalona office-ona re·angenga, Isolnani ong·ja, oktangnanise re·angenga. Unigimin nang·ni man·anirangko Isolna mitelna boli ra·bana gita sikja, nang·eba nikja, ong·eba nikja, kraeba nikja. Unigimin an·chingni mitelani bolirang namen ra·ma, mondoli olakkianirangba. Unigimin tanggipa boli, rongtala Isolni namnikenikosa Isol an·chingoni kapenga. Da·alo indakgipa olakkianiko su·gipa kari gita, chakkini teng·suani gita da·alo nangenga. Kain aro Abel sal sokoa Jehovani mikkangona an·tangni gamaoni biterangko ra·bae uamang Isolko olakkiaha. An·chingna Sastro agana, aro sal sokoa Kain a·aoni biteko Jehovana on·aniko ra·baha. Aro Abelba an·tangni jakoni pe·chenggipako aro uamangni mitimko ra·baha. Aro Jehova Abelko aro uni on·aniko namnikaha. Indiba, an·ching Sastro nika, Ibrirang odhai 11 pod 4-o. Bebe ra·chi Abel Kainna bate nambata boliko Isolna on·aha. Uachi, ua toromi ong·a ine sakki on·ako man·aha. Maina Isol uni on·anirangni gimin sakki on·aha, aro uachi ua siahaoba agannengbite Abelni bolini gimin. Indiba Kainni gimin nibo, 1 Johan odhai 3 pod 12 badine sea. Kain namgijagipa ong·e, jongtangko so·otaha. Ugita ong·na nangja. Aro ua maini gimin a·sel, maini a·selni gimin jongtangko so·otaha? An·tangni kam namja, aro uni jongtangni torom ong·ani gimin. Maini gimin? An·tangni paptangni giminsa. An·tangni namgijani giminsa Isolni boli on·ani uko ra·chakjaha ine nika. Da·alo an·chingni on·anirang, an·chingni mitelanirang, an·chingni olakkianirang, ian dakgipa Kainni boli gitan basakoba ong·na ama? On·anirangko bi·e pakwataniko anga mijaloba agan man·ahakon. An·ching gitode ring·a, ching on·arang nang·nin. Indiba bi·e pakwatgipa agana, Apa chinga iarangko je cholchiba man·a, rongtalate ra·chakbo, ine bi·ataenga. Chinga je cholchiba man·ara, Isol ong·jongba man·a ia bea. Ramram gaura mo. Chinga je cholchiba man·ana, Isol ong·jongba man·a riama. An·chingni bi·aniko nibo, iarang an·chingni ka·tongonin. Jeko mande chanchi ukon an·chingni ku·sik gam·enga. Isolna aganenga. Chinga je cholchiba man·a. Na·a on·obo on·jaoba. Nima? Isol on·jaoba man·a iama? Isolni on·ani gimin sachimba. Ian dakgipa mitelani bolirang, da·alo Kainni on·ani gita, Isolni ka·srokani on·ani ong·ja. Uni gimin an·chingni on·anirango an·chingni olakkianirang Isol kusi ong·genma? Ong·jawa. Uni gimin tanggipa boli, rongtala Isolni namnikani gita, on·aniko Isol an·chingniko kari gita su·e, chakki gita teng·sue, olakkianiko an·chingniko am·enga. Na·simang ia mandeko niode niken, duk man·e dongenga, na·tok okningo, ia mande Jona ong·a. Indiba ia mandeko maidaka Isolara manigipa ong·atna sason ka·aniko nanga. Ukon escaping life ine agana. Joke katna gita jotton ka·gipa mandena. Da·alo an·ching agana aro nikaha Isolni kattao. Pilakan Isolni dongimin ong·a. Nang·ni nurse ong·ani, nang·ni doctor ong·ani, nang·ni businessman ong·ani, nang·ni engineer ong·ani, nang·ni politician ong·ani, nang·ni game cha·ani, pilakan Isolni dongimin ong·ana. Isol angko ianon okamaha ine uie da·alo an·ching dangdikengama? Ma batesa Jona gita jokna jotton ka·engama? Iade ong·ja ine. Jona joke katna gita jotton ka·a. Ua Ninibechi watatako man·oba Tarsis china re·angskaengachim. Aro Tarsis china jensoma re·angengachim, mai ong·aha? Isol chi pakoriko sagal jatchio moataha. Uamang mamung cholba dongjajok jokani. Unon Jona aganjok, angko haimina sagal ning·chi galonatbo. Na·tok minok soegen ine uija Jona. Iade suicide ka·asa. Siaignok biade, indiba galonatbo, aganeha. Suicide ka·jok Jonade. Indiba Isol dal·begipa na·tokko donsoaha. Na·tok okgingchin apjok, walsao gisik pil·ja. Walgnioba gisik pil·ja. Gittamgipaosa Jona gisik pil·jok. Gisik pilon biko a·gaona sokatpilaha Isolara. Mamung matabuabe. Ninibeona re·angjok, aganprakjok, aganprakon ong·aijokma? Aganprakani ja·manoba a·brio nigame Ninibeni manderangko basako wa·al kamgen, salla. Mo. Nigameha dongana, basako wa·al kamgen bisongko inemina. Basako kamna amenga ia Ninibeko salla, bisongko ineha. Indake bini neng·aniko, sal ding·aniko nike koronda bipang pangsako chatjok. Unon bere kusi ong·na skaia. Ukoba Isolon jrongatjok. Jen somoi koronda bipang pangsa chatgipa jrongjok, unon Isolko nigitena bere aganaijok. Na·simang Jona odhai 4-ko poraie nikgen. Indiba ian Jonako namen namnikatjabeahana. Aro ka·o nangahana. Aro Jehovao bi agana. Anga nang·o mol·mola, O Jehova, angni songtangko dongpition. Ian angni katta ong·jachimma? Uni gimin anga Tarsisna katna skelaha. Maina na·an ka·sagipa, ka·sachakan gapgipa, ka·o nangna ka·singipa, ka·sachaka bang·begipa, namgija ong·atao ine gisik pil·gipa, aro Isol ong·a ine anga uiachim. Uni gimin da·o, O Jehova, anga nang·ko mol·mola, angni janggiko angoniko ra·bo. Da·oba sinan bide mol·molonga. Angko siatsrangbo, inongjok Jonade. Anga inan re·angna gongja tomto. Niboda, da·ode kamjadokba wa·al. Anga ino Tarsiso dongmiton aganachimba. Na·an indake dakjanoa, ka·sachakgipa na·ade Isol ong·a inemnan. Ai inan re·angna gongjaming. Inan anga Tarsischi re·angaming. Niboda, da·ode. Sala, angko siatsrangbo da·ode ine uarijok mo. Koronda bipang pangsanan indake ka·a nangaria. Da·alo an·chingni janggi tanganiba bang·a Kristianrang, Jona dakgipa Kristianrang donga. Saobade nokdango neng·nikanirang, chipak gorichi satpakaniko man·enga. Mitamrang agane angni dedrangna bi·bo, mitamrang agane angni noktangna bi·bo, mitamrang agane angni segipana, mitamrang angni jikgipana, chingni noktangni obostana, chingni janggi tanganina, angni janggi tanganina bi·bo aganenga. Mitamde chipak gori satapengaha. Indiba gisikde pil·ja. Salgniba gisik pil·jaenga. Salgittamo mitamde sokkujaenga. Mitamde balminduri rakdapengjok. Ian dakgipa obosta da·alo an·ching janggi tangenga mitam Kristianrang. Haida na·a indakgipa Kristian ong·genchimode, nang·ni su·aniko, nang·ni janggi tanganiko man·kujaengode, ka·sarang, hai, da·alo niatna. Ia mandeara Josep ong·a. Ia Josepni janggi tangani nibo. Bia nokkol. Nokkolna palatako man·a. Adatangrangan bini je chola pagipani skie on·a dongaming ukoba okrikemingna nagande bikode palata. Jakpa doke ku·simoke re·ang ong·ja Josepde. Ua Ijipona palatako man·aha. Ua koidi ong·a. Jen somoi ua Potiparni noko dongengachim, Isol uni gimin pattijok. Ane Potiparni jikgipan dakmajoemna bon·kamaode character namgijagipa pante inemna patokchina watataijok. Aneba Isolni mikkango bia kenaniko bia watgalja. Isolna kenani, uni ka·tongoni mamung salo bekangjaha. Na·simang A·bachenga odhai 39niko nigenchimode, na·simang aro odhai 42rangniko nigenchimode, na·simang indake nikgen. Odhai 42 pod 18ko anga poraiatna. Aro salgittamo Josep uamangko inaha, iako dake tangbo, anga Isolna kengipa. Josep nokkolna palatako man·a, ua patokona rimangako man·a. Aneba Josep aganenga, "I fear God," anga Isolna kengipa. Isolko mande ra·gipa. Worshipping life. Olakki janggi tanggipa. Ua duk suk neng·nikani pilak somaion Isolko bini ka·tongo watgaljaha. Isolko mande ra·aha. Aro Isolni kattao agana, angko mande ra·gipakon angaba mande ra·gen. Uni gimin ka·sarang, nang·ni janggi tanganio, na·a 24/7, indaken na·a Isolko olakkiode, Isol nang·ko Josepko gitan ra·dogen. Aro salgiomangba na·a grapjawa. Salgiomangba na·a duk man·jawa. Na·a norokchiba re·angjawa. Na·a Jisuna seng·aniona re·bagenchim ong·ode. Indiba uibo ka·sarang. Na·a Jona gita, bawa niken an·chingni janggi tanganio man·e cha·gipa mande gita, Lazarus aro uni golpo man·e cha·gipa mande gita ong·genchimode, siani ja·manosa skimna gita nanga ripengrang. Ua man·e cha·gipa agana, angni noktangni manderang ia biapona re·bajana gita sigiminrangoni tangchapile angni nokdangni manderangna agane watatbo, ine Isolo mol·mola. Indiba Isol agana, sigiminrang tangchae re·angoba nang·ni ba Jonani katchinikaniko bebe ra·jaode, ba Moseni ge·etaniko bebe ra·jaode, uamang apsanaigen. Uni gimin siani ja·manosa missionary ong·na gita bia regret ka·ode, maia olto ong·kuenga. Da·alo nang·ni angni janggi tanganioba indake ong·ode, maia namgni dongkugen ka·sarang. Ja·man chakdugajana gita, ja·man chakdugajana gita, kari gita su·e, chakki gita teng·sue dangdikna gita, da·alon Isolni mikkango, ia kai gitel anga jekai ong·a, jekai donga, anga an·tangko on·kaenga. Na·a an·tangko Isolna on·bo, Isol nang·ko jakkalgen. Na·a chone niknabe, Isolni mikkango mamuba chonja aro dal·batja. Suki gapsaba gamchata Isolna. Mamungba ong·jane jekai donga, jekai ong·a re·baebo. Isol nang·ko bilakatgen, Isol nang·ko rongtalatgen, Isol nang·ko jakkalgen. Indake an·ching Isolna kari gita su·e, chakki gita teng·sue, dangdikna gita nangenga. Indakgipa dilgiparangko, indakgipa Kristianko, indakgipa mondoli, indakgipa tanggipa mondolikosa da·alo Isol an·chingoniko am·enga. An·chingni ka·tongko rakatana batede, na·a Joseph gita, je dakgipa obostaoba, ia kai gitel, anga nang·na kenna aro bamao, jekoba daka janggi tangna, an·tangko on·kangenga ine aganbo. Na·a indake on·kangna man·ja ong·ode, anga 2004-o, mande saksana anga Isolo bi·na re·anga hospitalona, aro jenchime Isolo bi·na re·anga, ua saksa namen dal·gipa mande ong·achim, aro ua agana, anga jenchime minister ong·a, angna wak doka, angna matchu doka, angko ku·dima, angko gipaka, indiba da·ode, angni nokdangni mandemangba, angona cha·aniko salsao changsa ra·bajokode, angko ninan re·bajajok. Ua grape agana. Aro uni gitokko rakprue uni cha·aniko ugitasa fast ka·atna gita nangenga. Bini ku·sik gita bia cha·na gita man·jaha. Aro jenchime anga Isolo bi·na gita re·anga, ua agana, nang·ko mitelangjong, angni nokdangni manderang, angni ka·sara ripengrang, angko skango mande ra·giparang, darangba dongjaha. Indiba angjong nang·ko mitela, nang·ni angna bi·na re·baanina, anga ia saoni nampilode, anga duk durimangba ka·gen, ine agana. Saksa minister, sina siangengosa, duk duri ka·namangba Isolna on·kanga. Ka·sarang, nang·ni sal indakgipa obostaona sokjana skang, sokna skangan, na·a Isolna on·genchimode, nang·o kari su·gen, nang·o chakki teng·sugen, na·a jekoba daka, uan silgen. Indakgipa ka·tongrangko Isol da·alo an·chingoniko nangnika. Nang·ni ka·tongko rakatnabe. An·ching apsan chakatna aro git mingsako ring·na. Praise and worship team-ni manderangko mol·molna gita namnikenga. An·ching git mingsa, git number 20-ko an·ching ring·gen, apsan chakatna.